Petra zo boutin etre ur sourd, ur wennilienn hag ur rozenn-gi, lakaomp? Sell aze spesadoù plant ha loened a vize kavet stank gwechall e kreiz Breizh hag o vont tamm-ha-tamm diwar-wel. Evit talañ deus an dra-se zo bet lakaet amañ un atlas liesseurted ar vuhez war ar stern. Met penaos vo savet ha da betra servijo en gwirionez? Evit bout hiroc'h, domp da wel. Plouz foenn war an hent. Gabi, Atlas, liesseurted ar vuhez, petra eo? Ul labour englask war liesseurted ar vuhez Evit gwareziñ loened ha plantoù ar vro emañ e Kreiz-Breizh. Gant piv eo bet lañset? Gant ar Stad hag an OFB, Office français de la biodiversité. Ar pal kentañ oa da lakaat tud ar vro e-kreiz ar mision-mañ. Pep den a c'hef kement perzh ha kas a boued d'an Atlas peogwir tud ar vro a anavez ar muiañ an dachenn benn ar fin. An Atlas zo penn-kentañ al labour evit lakaat an endro e-kreiz ar PLUI hag a vo savet a-benn un nebeud bloavezioù hag war-lerc'h e c'hellfe ar CCKB labourat war ar tram vert e bleu, trepasoù evit al loened hag an natur. War al lec'hienn internet hon eus renablet 3000 evezhiadenn savet gant ur c'hant bennak a dud. E-keñver ar spesadoù hon eus kavet al lapous brav anvet Loriot d'Europe. Hag e soñj deomp bezañ bet gwelet ivez al loen kevrinus e-kichen Tremagad, anvet la Jeunette commune. Al loened a spesadoù plant a zo oeit diwar-wel. Ya, kollet hon eus spesadoù evel ar valafenn L'azuré des mouillères, peogwir eo liammet gant takadoù glib ha lanneier o deus kollet tachenn tamm-ha-tamm. Kantajoù spesadoù loened vez kavet 'ba Breizh. Darn zo anavet mat, met darn all n'int ket tamm bet. Vel ar re vo kavet amañ 'ba Purit. Domp da wel. C'est un aquascope, an dra orañjez là. Ça a servi mont da welet e-barzh an dour penaos eo an traoù hag evit glask forzh penaos bez pesket e-barzh ur wazh evel-se, bord ar stêr Lor amañ. Met setu evit klask kentoc'h ar mesk dour dous pe ar kregenn dour dous. Ya. Ils ont da, da furchal un tamm. Eh ben, te zo vont, me Ya, chomo bah, me a chom aze, mais n'eo ket destre, mais ha n'eus tu pas splujañ, mais pouezañ evit mont un tammig donoc'h. Setu unan a zo aze. Aha. Vel a rez pe get? Te deus unan Din un tamm. e kreiz ar bout. Ah ya, gwell An dra, an dra du? Ya, ya, mat eo. Ya, setu. Fiv ket kalz. Ah non, non, non. Setu unan, mais je pense penaos à 107 à unan, unan all a zo aze. Ar bez eus. Daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh. Ha setu, donc il y a implij-se evit mont da furchal ha da kontañ tout ar meskl a zo 'barzh ar stêr. Pet a zo 'ba 'ba Roazhon Bern a zo? Ba ur bern, non, n'eus ket mui ur bern. Evit kregiñ, forzh penaos, marteze dek vloaz zo e oa tro-war-dro 300. 300 tre tout. Ha ni neus adkontet 2020, ni eus kavet tammig muioc'h kant. Kar ar meskl aze o deus em un dour propre-tre. Ya. Met o deus em peskatier. Ya. Forzh penaos, ma n'eus ket gluz pe eog, peogwir an daou a zo posubl, met nemet an daou-se, n'eus ket mesk. Da lâret eo, liammet eo gant ar pezh 'vez kavet en-dro benn ar fin. Se zo un spesad sentinelle pe ur spesad un umbrella species evel lâret e saozneg. Un disglavier Setu un disglavier ma'z eus ar meskl a-us tout, tout an dra dindan a ya mat. Un arouez deus kalite deus un endro a-feson. Ya. A-benn un toullad mijaou tleche bezañ embannet disoc'h klok an Atlas. Ur benveg interesant ivez, met ret vo kemer kont deus outañ er vuhez pemdez, kuit na vije hon abadenn greenwashing ouzhpenn. Ba Bro-Frañs zo ouzhpenn 2000 spesad en arvar. Renablinez zo mat, met stourm gwariz enne eo an tad.